Kedamtang anongve Jaipong Selevar angkang along arve kejang kethe parpik ajok CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kerap pajirdam. Kaike amat rat along karjapdun thever abangphu KAAC Doctor Tuliram Ronghang, Langhin VDC Chairman Kiron Tokbi pen kepachini ateng pen pini lang kethe pen kephovek ahemtun atum aphan mate 119 sose chot ahemtun atum aphan dali, sang, phurui athe, tarpaulin lapen tingbani setame ronponlo. Lapen puthot CEM pen kepachini ponchot ateng ke kephovek ahemtun atum aphan tangka setame pipajir ponpo pu setame chechak pontanglo. Lapen kadokave kesung atum an aphan setame a department tin atum pen palang ponpo pusi chechak tekanglo. Phuloni pen Barithe Tokbi report, Time News Diphu. Theklongle abangphu mate Arnam, Arnam arideng si ili do anuttin ta Arnam hasi chiki seta laso arni ke ilitum ladak kephovek atum abang ta chechinine seta nangtum aphan hem rit ke nangponpi-etlo lapen ke hormu pini nang ta nangponpilo seta nangtum apran abang ke nangpejokpilo, lata ilitum aphan Arnam nang-ajinso ba Arnam nangkanghonlo. Lasi non ladak irrigation department ta vanglo, irrigation ahisen na vanglo bo. Irrigation? Gautam, mo irrigation department ke. Irrigation engineer dolo, la nana ka tiyar nahi hai. Emergency hai. Emergency pipima tiyarji, lake nangtum aphan irrigation department pen nangpipo. Lapen anparta me agriculture department dolo ma? Agriculture department dolo, agriculture ADO officers dolo. যিবিলাকৰ একেবাৰে, যিবিলাকৰ ঘৰ তামোল কিবা কিবি লৈ গৈছে, সেইবিলাক গোটেইখিনি দিয়া হ'ব। Lasi mane ke kove arong ponpi-etlo. Kove ke arong ponpi-etlo. Mane ke tharve arong ponpi-etlo. Lasi halahai atum aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council pen non laso puthot ke-ethuji aphan, hala kaheno adim puthot ke-ethuji aphan, dak laso kephovekvek abangphu atum aphan, lang kanglum adontin aphan, neli dak Karbi Anglong Autonomous Council pen, Agriculture Department pen nangkepi-etji aphan, kove achili, lapen tharve achili, lapen ke limu achili, lapen akaprek kaprek achili, nangtum aphan dak এক সপ্তাহ ভিতৰত যোগান কৰিব পাৰিব। Hithiri angbong pen lahai achili nangpi aphan neli nangtum aphan non pangdakponlo. Kiron Tokbi ke VDC chairman lo, lasi 1,20,000 kelongpo, lapen anparta me ladak kephovek atum aphan BDO atum aphan hukum pipo, non la geotag pakuripo nangtum aphan, jate ladak kethirthi pen kedolongji aphan neli nangtum aphan la PMAY, non ke PMAY tame tangka pebatlo, 1,40,000 kali, non ke 1,68,090 ne bak doji. La-an tame nangpelong-etji aphan neli bor-iponpo pusi nangtum aphan pachinilo. Dak, ladak anatsi penan arve janglo. Laso aphi ke puthoi an nanglutlo. Lasi penan ahem atum abangke ahem henolo. Lapen hem arlo kedo sok pen chenglok, sang pen chenglok, jontu januar api an ta penan pon-iklo, mane ke chelong chelong ta pon-ikdetlo, chainong kedo atum ta chainong pondetlo, arumpi arumpi ta pondetlo, lapen vo tame pon-iklo, lahai arjulonglo neli. Lasi atum ke neli MLA nangtoi-iklo, dak Howraghat MLA Dorsing Ronghang kehai, dak atum aphan nangpahumrisi alangli nangthan-iklo, report nangpi-iklo, ilvan birta nangpilo, je ladak penan abangphu bangphi atum abangke ahem arit penan henolo, lapen neli bor-iponpo pusi nangtum aphan pachinilo. Dak, ladak non Kiron Tokbi dolo chairman, lake dak Langsomepi block, lapen ke dak EM amata dolo, Bilomohon Khaklari, তেখেতসকলৰ আলাপ আলোচনা কৰি যিমানখিনি ইয়াত যিবিলাকৰ ইয়াত ভুক্তভোগী বা PMAY ঘৰ পোৱা নাই, তেওঁলোকৰ কাৰণে সোনকালে GPSটো ইয়াত তেওঁলোকৰ জিঅ' টেগ কৰিবৰ কাৰণে আমি পঠাম, মানুহ পঠাম, block department officers মই অৰ্ডাৰ কৰিম আৰু তেওঁলোকৰ ছাৰ্ভে কৰিব আহিব, যাতে এইটো বছৰত, যাতে এইটো ফাইনেন্সিয়েল ইয়াৰত এইটো আমাৰ PMAY ঘৰটো বাঢ়িছে। এতিয়া নতুনকৈ যিটো নতুন বাজেট, নৰেন্দ্ৰ মোদী যি তৃতীয়বাৰ পুনৰবাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী হোৱাৰ পিছত প্ৰথম এই বাজেটত যেতিয়া PMAY ঘৰটো ইনক্ৰিজ কৰা হৈছে 1 লাখ, 1,89,000। গতিকে সেই গোটেইখিনি যিবিলাক ঘৰ ভাঙি গৈছে বা ঘৰ যিবিলাকৰ ডুবি গৈছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে PMGSY জৰিয়তে তেওঁলোকৰ মেৰামতি কৰিবৰ কাৰণে মই আপোনালোকক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। Lasi, non phak ta phakpik, nangtum ta hem ta ako pachepangthir damji ba hem kaprek kaprek asai angdeng keklem nangji dolang. Lasi non abangke kechengsi kol thik lo ma sang pini sok he. Oh. Lang kethe, sona lang kethe, feet 6 anang. Hem kedo ahormu la kasu halun pen chenglok. Lapen ke la Machupang neng la arum pen chenglok, lapen chainong pen chenglok, anu pen chenglok, kami kami pon bap. Lasi api area ta pon pilap. Lasi lahai atum aphan tongsokot pen Karbi Anglong Autonomous Council pen CEM neliphan ahin pen dak sang nangpele lo, nang lang lang. Sang edon don si lingchek lingkoi paklongji, lingchek lingkoi paklongji, dali, medical team dati, team bagan nangji, hala kalokson det, la, hem chepangreng, arum pen chenglok, chainong pen chenglok, hai dam ya, hai dam ya lo, hai dam lo, o Karbi Anglong Autonomous Council pen. Lapen anparta me, la, don 100 ra don 59 atum aphan ke neli prapjin pen, la, lakh 1 ra 25 tangka, alangtum aphan nangpajir. Sir, ante la penang anat doni don thom ke poisa tame dun lo. Hala poisa kedun ada lang. Sini lo ya, mane ke sini thot. Si laso lahai mathasi. Inut pen, don pen, lakh 1 ra 25 tangka pajir. Lapen tovar suvar ke hem anta, prapjin pen. Revenue atum survey ko lahai ke, lakh 1 ra 22 nangpi. Lakh 1 ra 22 la kaheno an. Tapi pini abang ke pini ke nangli hem longpo. Lakh 1 ra 22 ni. Tongsekot aphan, aba dak ting longpo aphan ke. Council pen. Mola. Sang. Ulang ma. Ne survey nangpakoripo, EM na dolo. Nana instruction ke ARO office na dolo. DC, ADC atum ta vanglo. Department atum anta dak pini duet lo ne hadak nang dolo. Lapen ke atum la hithir mo, keder nai ta hithir mo hadi. Lakh 1 ra 22 longpo. Chief Minister ba la lo. Sok chingki lo. Atum mane Karbi Anglong Autonomous Council ta pipo. Atum la loge loge longpo lakh 1 ra. Ya, ko-an ma kaheno ahem kepon an he. Pini emergency aphan kechesang kecho la hithir sang kecho aphan. Lapen achuan lo ting ban nini emergency lo. Lapen ke phuru ethe, dali, jangthu. Lahai mane tekangpo tarpaulin. Tarpaulin mane, tongpo ke lahai ting ke mesen na. Tarpaulin ting. Pura sing mo lang pen bo bola. Lang, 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 lang.